Is mis Mailí, agus inniu bím sa tharraingt picture das de Traein. Tá sé an Shimplí, seo an méid atá ag tastáhat. Pápéir, peann luaí, dahanna. Is féidir cibí dahanna tá ad sa mála a úsáid. Ealaín, dús, fáil a peann luaí, agus tharraingt circúr. An sin, tharraingt crop mar seo. Caithfeas foinniú go tharraingt anois. Onas go méid sumaní an trénach an ná feicáil. Cuirt siantán mhar an circúra chun an Shimléir a chruthú. Tharraingt runaló an éachtar agus circail don na ruthaí. Cuirt siantán a bháin eile os cóir na ruthaí le dhá siantán bheaga tíbhaisteigeal. Caithfeas córaiste i cheangail leis an Traein freisin. Ceangail líne ón Traein chomh fada leis an gcóraiste. Cecha bhfuil a gaiirí libh? Tá mise beag nach críochnaí. Tá deartach ag teacht as Shimplí an trénach seo. Cacha gúil se réchun an stáisiún a ágáil. Inis, caithfeas an Traein a rathu, is féidir cibé dá is mian leat a úsáid. Tá mise chun na dahanna dearg agus gorm a úsáid. Inis an simlíne. Támas ré, agus tá an Traein seo ré chun an stáisiún a ágáil. Tšiu tšiu! Bhain me se an tanarhas a bheith duna EALAÍNE libhse, agus tá súlan go bhain sibse tanarhas freisin.